ассалаумағалейкум вконтактеде анкетамызды жасырып қоюға болады, ол үшін осы жерге басамыз. Одан кейін настройка деген кіреміз, приватность деген бар. Приватностьқа кіргеннен кейін кто видеть основную информацию моей страницы дегенде все друзья дейді. Тек основной страницы өзіңіздің анкетаңыз ғой, бана туған жылыңыз деген сияқтылар кілені, дядя, тетя, кто деген сияқты. Только я тек өзіңіз қарай аласыз. Так көрейік осылай қалай болатын. Немесе все друзья дейді. Арнайы адамдарды қосуға осылай кім кім көрсетеді. Немесе некоторые друзья дейді. Некоторые друзья деген енді өзіңіз таңдап аласыз ғой. Все друзья дейді. Я все друзья деп тұра берсін. Болды. Енді мынау ғой пока да информация деген осының барлығы. Так, маған дружу жіберіп қойыңыздар, және біліп жүремінгі жазылыңыздар, подписаться басыңыздар, осы видеоның астында лайк басып қойыңыздар.